Саҥа дьыл үөрүүлээх бырааһынньыга чугаһаан сир дойду аайы кэрэтик симэммит харыйалар, хаар уонна муус оҥоһуктар Саҥа дьыл тыынын аҕалаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэнээччилэрэ оскуолаларын тэлгэһэтин муус оҥоһуктарынан киэргэтэллэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи Сидор Барахов аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола биир бастакынан тэлгэһэтин иһин араас быһыылаах-таһаалаах муус оҥоһуктарынан киэргэттэ. Үгэскэ кубулуйбут муус оҥоһуктары чочуйан оҥоруу быйыл олоҥхо уонна устуоруйа геройдарыгар ананна. Бу оҥоһуктар бары кылаастар үөрэнээччилэр төрөппүттэрин кытта бииргэ геройдарын талан, сүбэлэһэн оҥордулар. Ол курдук алтыс Б кылаас кыргыттара Маша и Медведь мультик эһэ миискэтин оҥорон таһаардылар. Бастаан муус аҕалан баран маннык кытыыларын быһан баран маннык иһин бастан кыратык маннык хайыы формалыыгын кыратык ол кэнниттэн дьэ бу маннык хараҕын иһин оҥороҕун. Кытыытын бу туора сурааһыннардаах дии били түүлээх курдук оҥоро сатаабыппыт. Ону маннык маннык кыһан эрэйдээх оҕус этэ устук оҕус. Онтон сэттис А кылаас уолаттара баҕа санааны толорор куобаҕа чочуйдулар. Хаччы сыһара сыһара баҕанааларын манна хаччы сыһараллар. Оччо баҕанаалары тулалары уолу Алын сүһүөх кылаастарбытыгар хаарыҥ оһуктарынан оҥоруохтаахтар. Ол курдук биһиэхэ тоҕус алын кылаас сүһүөх баар. Иннигин тоҕус хаарыҥ оһугу оҥоруохтаахтар. Күн асыҥата саҕалыахтаахтар. Онтон оскуола тэлгэһэтин саамай көстөр сиригэр, ааһан эрэр сыл бэлиэтэ коза уонна үүнэр сылы түстүүр эбисийээнэ муус чөмчүүк буолан кэккэлэһэ турдулар. Маны тэҥэ 2017 сылга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыахтаах сүүрбэһис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын символа чочуллан биир кэрэ көстүү буолла. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.